Ngalungin basang. Déwa Ratu Agung. Riantukan makasami girang sambilang punika ring kalaning ngalungin basang-basangnya. Pada ngiget mangilehin. Wénten mika ngigel paling égal, paling égal. Riantukan punyah ajak makejang. Apang lega mangranayang. Duaning pas lega girang ya ajak makejang. Duh ngranayang punyah, sing tau unduk ngigel ya ajak makejang. Mapunga bahan pepadu. Samalika ring kalaning pas legan-legan makejang. Sing ban prasida mabunga ban antuk paru-paru, boya ya sekar bunganipun. Masekuh jejaringan. Napi malih yén nirgamayang sakadi mangkin. Mina jejaringané punika riantukan pasegar lega manahipune. Maanting-anting wong silané mautama. Samalika maanting-anting antuk ungsilan sané dahat mautama pisan. Mangkin rangga Mangkin renggan yatek kocap. Sané jagi uningayang selanturnyané boya wénten lian. Punika wantah iréhan. Marabian riani merahi. Riantukan yén baosang iréhan, punika marabian sareng punika ni merahin. Maputra. Sapunika marabian punika wénten minakadi putra wantah siki. Boya wénten tios punika wantah i gotra wastannyané. Mayoga. Ring pasir munjuk. Raris sané mangkin jagi ngamargiang nglaksanayang sané mawasta tapa yoga samadhi. Irika magenah ring pasir munjul. Pangastuani Watu Biang. Ring kalaning nunggalang adnyana sabda baita. Ngastawa Ida, boya wénten tios Ida Watu Biang. Sangkan sakti Ya ludra murtinya kala. Riantukan yén baosang indik kawibawaan kasaktian Ida, Déwa Ratu Agung. Nénten wénten punika nyaman pada. Riantukan Ida Hyang Ludra wantah yukti sekala saha mautama sakti wisésa.